Hola chicas y chicos de YouTube, ¿cómo están? Un día más a mi canal, yo soy Airela2, bienvenidos. Bueno chicas, el video del día de hoy se va a tratar enseñando mis slimes, que va a estar apareciendo el título aquí. Bueno, antes de seguir hablando y siguiéndoles diciendo cosas así, bla bla bla, les quiero mostrar este cachorro de unicornio, vean. Ah, vean. Ah, qué padre. Me encanta. Bueno, antes de comenzar con el video de enseñarles mis slimes, quiero mandarles saludos a los que están suscritos a este canal, que solo son 2 niñas. Saludos para Carolina, que va a estar apareciendo aquí, y por último a Ana Fernanda, que me lo ha estado mucho pidiendo su saludito en varios videos. Por ejemplo, el nuevo que acabo de subir, en el anterior, casi en todos me ha pedido que le mande saludos. Pues ahora es tu momento, hoy te he mandado saludos, así que vamos a comenzar con el video. Bueno, antes de comenzar, les quiero decir que al final de este video les voy a dejar aquí, antes de, ya que se acabe este video, el último, les voy a poner un video donde yo me tiro de una tirolesa de más de 100 metros y así, bla bla bla. Así que vamos a comenzar con el video. Como pueden notarlo, ya me cambié, porque obviamente no quería que mi cachorrón se manchara de slime. Así que vean este cartel antes de comenzar. Vean este cartel que dice los amo. Aquí están los 2 nombres de las 2 niñas que les mandé saludos, que son Carolina y Dana Fernanda. Bueno, ya no más que hablar, así que vamos a comenzar ahora sí con el video. El primer slime es este, que está chiquito, no está muy grande. O sea, vamos a empezar del más chiquito al más grande que tengamos. Bueno, vamos a abrirlo. Como pueden notar, este slime está súper cool. Vean, bolitas de ser, es blanco. A mí me encanta el color blanco, que es este. Si escuchan unos ruidos es que porque tengo el abanico prendido de aquí arriba, y por eso. Ay, bueno, vamos a seguir con el video, no nos vamos a enfocar en otras cosas. Miren. Vean qué padre. Bueno, listo. No los vamos a juntar. Vamos a ponerlo aquí adentro otra vez. O sea, me encanta la consistencia. O sea, es como moco. Es que el siguiente, lo estaba diciendo. Es como moco, pero estirable. Bueno, vamos con este que es amarillo, que tiene bolitas de unicel, brillantina, y aparte es de color amarillo y tiene otras bolitas como de pulsera. Así que vamos a sacarlo. Vea. O sea, este no es tan como moco, este es como fluffy. No sé cómo se dice. Fluffy, aquí se los voy a poner. ¿Cómo se dice? Fluffy. Como se diga. Bla bla bla, como se diga. Vean, está súper genial. A mí me encantan los slimes. Antes de seguir con el otro, les quería decir de que yo antes tenía otro canal que se llamaba Airela2. Ya no se llamaba Airela2 como este. Bueno, les digo que en ese video que en unos videos de los que yo hacía en mi antiguo canal, en ese canal, haz de cuenta que hice un video de slime, que les puse Slimer. ¿Por qué le puse Slimer? Porque a mí me gustaba decirle Slimer, y pues se lo estoy explicando en este video para que también se vayan a suscribir. Si se vayan a suscribir a ese canal, que es Airela2, que se lo voy a poner aquí. Airela2. Bueno, como les decía, les puse Slimer porque a mí me gusta ese nombre, no como ahora que se llama Slime. Aunque sí siempre se ha llamado Slime, pero a mí me ha gustado decirle Slimer, bla bla, cualquier nombre, o sea, a mí me gustaba decirle Slimer. Pero como ya casi pasan, o sea, como que ya pasaron más o menos de moda, pues yo, o
sea, pues ya les digo slime, ya no les digo slimmer como cuando estaban de moda. Ahorita ya no están tanto de que moda es. No sé si escuchan tronidos como pum, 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 pum. No sé si es encima, o sea, arriba, no sé. Pero bien. Bueno, vamos con la siguiente slime. Pero no quiero que tanto este video, porque lamentablemente ya llevamos 5 minutos. Y todo lo que debemos hablar, puro hablar. Bueno, vamos con el siguiente, que es este. Está súper más grande. Y tiene bolitas de unicel, popotes. Vamos a sacar todo. Vean. ¡Ah! ¡Ay, sí, es una burbujota! Escuchan todo el ruido. Bueno, se escucha más el abanico de aquí arriba. Está aquel lado, porque casi no se ve. Está aquel lado de la cama. ¡Ah! Bueno, chequen, está súper cool y ya. A mí lo que me gusta de los slime que no estén tan duros ni pegajosos, que estén bien para agarrarlos, para jugar, para cualquier cosa, que esté genial para cualquier cosa. Como pueden notarlo, aquí está mi cachorrón, ahí está, no sé si se mira, pero ¡ay! Aquí está, miren. Ahí está. No, pues ahí. Bueno, vamos a seguir. El slime que sigue a mí me encanta. Es el mejor, en serio. El mejor slime que he tenido. Así que es este slime hermoso, querido, blanco. O sea, no tiene nada, no tiene ni bolitas, nada, ni brillantina, nada. Si se me hace pegajoso, para eso tengo mi agua con borax. Como les dije, no sé si les dije en el video de hacer slime, les dije que el agua con borax se volvía rosa. Pues, se vuelve. O crema, cualquier cosa. Pues, cualquier cosa. Miren. ¡Ay! ¡Ah! ¡Qué padre! Ay, no quisiera. Ay. Vean, qué padre. Y aparte está es mocoso, como el slime de moco. Es así, pero es moco, pero estirable, no como los que son de moco, que se agarran y no se estiran, que no los tienes que hacer así y nada. Y que no se les puede ni estirar ni nada. Pero este es así, mocoso, como les decía, y sí se puede estirar. Vean, súper cool. Y además es mucho, pero mucho slime. Casi no se mira en nuestro cámara. Ay. Así. Ay, truena mucho y mucho. Recuerden que les voy a dejar, cuando se termine este video, les voy a dejar el link, no el link, sino que el video cuando me tiro de la tirolesa. Bueno, digo que ya no es mucho que ya usamos y eso. Bueno, se los voy a mostrar todos juntos. Como pueden notarlos, aquí están todos los slimes que jugamos con ellos. Si se pueden dar cuenta, aquí están todos, 1, 2, 3, 4. Son 4 que son del más chiquito, que están del más chiquito al más grande. Bueno, chicas, espero que les haya gustado mucho el video del día de hoy. Si es así, no olviden darle un buen like y suscribirse los que son nuevos y activar las campanitas de este canal. Así que los dejo con el video de la tirolesa. Bye. Bye. ¿Lista?